الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Dóilde Sura Bakarar 188 nomboror ayat, 188 nomboror ayat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor zamanat mazé Emrul Kais hoiyére uggúa manúic, ar uggúa Robiya bin Abdan Hazromi, tará duwá maincór mazé zominor ekkán mamala óiye, zagar mamala. Hazromi sáb zibá asé íbaye, yáni Robiya bin Hazromi, Abdan Hazromi íbaye zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bisar diyé, "Ya Rosulullah, añár zomin hoddúr hone hái feler?" Emrul Kaise hái feler. Zomin hon mani zomin kobza gorí felon, zomin meçi hodin ki háibo né? Kobza gorí felon loi, ite thiañ hái felaiyé, ite iín hái felaiyé, ite mal hái felaiyé, en hoddúa hár mani kobza gorí felon, nizor banai felon eri. Yíanore há buli hoó za. Tóile ehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallame gobá tuaiyé. Hazromittú gobá tuaiyé, tuáñr mal Emrul Kaise zomin hái feler hoddé, kobza gorí feler hoddé yián. Tuáñr zomin de yiánor gobá asé né? Ya Rosulullah, gobá nái ze. En óile Emrul Kaisottú kosom há foribó. Kiyá? Córiyotor mazé kosom song goríbo de hone, zibá noó buli hoibó, zibáye inkar goríbo. Dawa goróinnar uore gobá, inkar goróinnar uore son. Tóile ebar dawa goróinnattú zettót gobá nái, inkar goróinna honnúa Emrul Kais íba hoódde, aññí song gorí hoiyúm. Étunor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde sa, zomin yían son-ton gorí misá kosom háiyore zodi nizor kobzar mazé loi felodde óile zomin to fabi, kintu kiyamotor din Allar dorbaror mazé en hálotot házir ówa foribó, Allah tolloi naras táibo. Te Allah naras óile éçe ar honó rasta nái, honó ufai nái, honó cokól boni nofaribó ar. Bicí thaith gorí bazi zabi goi sa. Étunor mazé ayat ibá nazel óiye. Noó, "ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل." Tuáñra ezzone ar ezzonor malore nazayez torika loiyóre hái nofelaiyó, batel torika loi hái nofelaiyó. Nazayez torika loi, batel torika loi mal hónor bout dhoilla mani asé. Nazayez torika zedún asé, iín bekkún, ki nam hoó, torika alok alok de, mal hár hálotot nazayez táibo, thiañ hár hálotot nazayez táibo. Zodi córiyotor mutabek há, luwa, diya noó de óile. Zeén niki ehón mobailot ki kélar de? Free Fire kélar. Free Fire ki, ki Fire hodún na, nam to nozaní. Ei 10 lak, 7 lak, 3 lak ziín ziter hoór. Iín ó nazayez. Te nazayez ónor wajá óilde honó uggúa maincé nizor malore ar ezzonore dilor kúciye di noféle. Nizor dilor kúciye 10 lak thiañ tuñí loó, yián hoiyóre di noféle. Ítara ze uggúa kéla fáisala goijjé, kéla gem ibá endilla gorí zitile edún thiañ faiba ya. Tóile dunúzon zitonor lalosor mazé aiccíl, honó ezzone hámaha gunári háiye. Óile arai félaiyé de, íte gunári háiye, uite ziti giyói eçá hottú. Ar noóile ze niki kéla íba dahár banar kélar girós asé de íba ari giyói, kéloiya ziti giyói. Zeçá hottú zitté thík asé, kúci asé. Oçá hottú itattú honó dibolla mone nohoil, mone hoitó buli gem thík nogoittó. Kúciye ene di félaitó, sanda diyé fán, sótka goijjé fán gorí. Éilla nodettó. Te noóile tibe háter loiyóre dilor kúciye zodi honikiyóre mal nodedde óito gile, iyót córiyotot hálal no. Ar dilor kúciye mal dileyó hálal no óibo de endilla hodún torika asé, zeén zenar foicá. Zena goillé Maiyafua uggúa cúndor cándor mikká lot faile, íballa hotábattára thík óile 5,000, 10,000. Tóile kúciye dedde, íta aró sailé 500, 1,000 barái dibou. Kúciye diyé dé noó ya. Íte lafó faiyé, ubáye thiañ yó faiyé, duníta hottú fa borabor óiye, tuñí thiañ, ubáye ga, duní zonor torfóttu diya óiye. Tarfore yó yían córiyotot hálal noó. Zená hoódde ziníc yían Kuran Córifot Allah dhairek mana goijjé, étalla yían gair córi ham. Córiyotor torika loiyére yían bilkúl nazayes batel ekkán ham. Tóile íin ó batel torika loi mal hánar bútore gólaiya hotá íin ó. Ar niki ziín goni toni saáiyore hodún thiañ foicá hamaiya ekká. Futúnire ekká saái saá goi saá, íbattú biyá ekká fakkár buli hoiyére uggúa saái saá de. Tóile saái soónor thiañ íba yó ki nazayes hoó. Íba yó háram. Tuáñre saái saito hone hoiyé, tuñí hóda niki Allaye na gaibor hotá? Begi Allah saibó de, Allah saái, Allah fáisala goríbou de. Ene Allah dur komzur noó, tuáñre zominor mazé saái soóinna uggúa Allattú mokoror gorá foijjé, dur Allar, Allagirir mazé komzuri nái. Tóile saái saánor foicá, íba yó nazayes. Ar nazayes torikar tabis. Nazayes torikar tabis. Tabisor ek torikare baás ulama ókkole jayes en hoiyé. Tóile ziyánottú aññí húde parhéz gorí. Óde nam fora zaile, dua durut leikká óile, lofzó alfaz buzá zaile, éçe círikor honó, gunár honó alfaz no táile íin jayes en hoó. Háir. Tóile jayes hoilé hoó na, yían ektelafi hotá, jayes hoibá de ítarattú jayes hoónor dolil asé. Accá, ebar endilla jayes óile uddúa yían ki tuñí goríba náki yíanottú basibá? Basilé tó honó guná noóibo. Dháke uddá noó, zofan óibo deri. Ekkán cubá ola hamor dháke uddá nozai, ebbe duré táikke ofan óibo deri, aró bála óibo deri. Toi ar ziín niki éçe hodún nokcá tokcá leká zaya, boóut dhoilla ziín buzáiyo noza, zadu montor, boóut dhoilla cis ókkol, éçe ziín leká za, íinor thiañ foicá nazayes, háram. Dúka diyére, moót diyére há, íin háram. Ene din dórmor cokól daháiyére bútore oinno dhoilla moksód, iín háram. Tóile iín bekkín nazayes torika loi mal hánar bútore gólaiya asé. Tóile ói Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat hoiyé de ítara duní zonor babote ayat ibá nazel óiye, tofsire Mazhari wagairar mazé nilla lekér, aró tofsir wagairat lekér. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Tuáñra ezzone arezzonor malore batel torika loi, batel torika mani nazayes torika loi hái no felaiyó, kobza gorí no felaiyó. Arezzonor cisor uore tuñí girós boni no zaiyó goi. Ne, suri gorá asé, dhaháñti gorá asé, hári luwa asé, dóñk di luwa asé, ricúat luwa asé, gus gus. وتدلوا بها إلى الحكام. Ar íinore, yáni malore ricúat hísafe hókkam foijjonto, bisar goróiya foijjonto, insáfkar foijjonto noloi zaiyó. Otóba tuáñrar mamala yíanore noloi zaiyó. Batel torika loi mal háibolla kaháni ekkán banai, mokoddima ekkán banaiyére hákemor hañse nozaiyó. Tóile za yíano jayes no, yíano nazayes za. Ricúat, gus diya yíanor háramo e ayatottún sabet ór. Ar nazayes torika loi arekzonottú mal loi félaibar niyot loi hákem ókkolor hañse zon, yíanoré yó nazayes hoó zar. لتأكلوا فريقا من أموال الناس, táke tuáñra bútottu ek dháiye arek dháir maloré hái félaibolla, kobza gorí félaibolla, nizor banai félaibolla. Hákemor sáhara yó noloiyó, yíano nazayes torika. بالإثم, بالإثم mani gunár sáte, gunár sáte mani nazayes torika loiyóre. وأنتم تعلمون, hálake zano de tuñí goródde yían golot, ín tuáñr no, tuñí gus tus hábai, tóile hákemor hañse zai, gus háile monto tuáñr uzu ói zaibói, tuáñr uzu óile monto tuñí hoódde yían fúnibo, tuñí hoódde yían fúnile arekzonor nahók, nazayes mal ekkán ziyánor girós tuáñre banai dibou, yían córiyotor mazé jayes nái.